Príomhionadaí oibrithe i scoileanna, eolas agus oiliúint. Go raibh maith agat as a bheith sásta bheith i do phríomhionadaí oibrithe. Tá ról tábhachtach agat le himirt sa tacú le bainistíocht scoile chun cosc a chur ar theacht isteach agus leathnú Covid-19 i do scoil. Trí obair go dlúth agus go comhoibríoch le do scoil, tá an scoil á dhéanamh níos sábháilte do chách agat. Cuideoidh an clár oiliúna leat do ról mar phríomhionadaí oibrithe a thuiscint. Tabharfaidh do scoil agus do chomhghleacaithe tacaíocht dhuit sa ról seo. Cad atá sa chlár oiliúna seo? Cad é ról agus feidhm an Príomhionadaí Oibrithe? Cad é ról an Príomhionadaí Oibrithe i scoileanna? Cén tacaíocht atá ar fáil do Phríomhionadaí Oibrithe i scoileanna? Ag druidim le deireadh an tseimineáir ghréasáin seo, beidh deis agat féachaint ar mhodúl oiliúna a d'fhorbair an tÚdarás Sláinte agus Sábháilteachta go sonrach do na hionaid oibre go léir. Ba chóir go dtógfaidh sé thart ar 20 nóiméad le féachaint air. Cé fáth a bhfuil gá ag scoileanna le príomhionadaí oibrithe? Prótacal um Fhilleadh ar an Obair Sábháilte. Tá foráil ann do phríomhionadaithe oibrithe i ngach ionad oibre. Prótacal le príomhionadaí oibrithe a cheapadh i scoileanna, comhaontaithe idir an Roinn agus comhpháirtithe oideachais. Cuireann na príomhionadaí oibrithe tacaíocht chriticiúil ar fáil don bhainistíocht scoile chun an plean freagartha Covid-19 a chur i bhfeidhm. Cuidíonn siad le bearta rialaithe a chur i bhfeidhm. Tiocfaidh baill foirne chuig an Príomhionadaí Oibrithe lena mbuarthaí agus tuairimí maidir leis an bplean Covid-19 agus bearta rialaithe. Beidh caidreamh ag an bPríomhionadaí Oibrithe ansin le bainistíocht na scoile. Cad a dhéanfaidh an Príomhionadaí Oibrithe i scoileanna? Tá sonraí iomlána ar an bpróiseas do cheapachán, dualgais agus conas coinbhleachtaí a réiteach ar fáil in Aguisín 3 de Phlean Freagartha Covid-19 na scoile. Léigh Aguisín 3 go cúramach sula nglacfaidh tú leis an ról seo. I gcomhar le bainistíocht na scoile, déanfaidh an Príomhionadaí Oibrithe na nithe seo a leanas. Ionadaíocht thar ceann na foirne uile. B'fhéidir go mbeidh buarthaí ar leith ag cohórt eile foirne, bí ar an eolas fúthu seo. Coinneáil cothrom le dáta faoi chomhairle i dtaca le Covid-19 agus sláinte phoiblí. Obair go comhoibríoch chun leasa na foirne go léir. Sláinteachas maith a chur chun cinn, níochán lámh nó díghalrán a úsáid, dea-bhéasaíocht riospráide agus scaradh sóisialta a dhéanamh i gcomhréir le comhairle HPSC do scoileanna. Cuidiú le bearta a chur chun cinn chun an víreas a chur faoi chois na scoil. Monatóireacht ar chomhlíonadh le bearta um chosc víreas. Athbhreithnithe ar bhearta sábháilteachta a dhéanamh go rialta. Tuairisc a thabhairt ar ábhair imní láithreach. Taifead a choimeád ar cheisteanna dá leithéid agus gníomhartha a rinneadh chun iad a réiteach. Fios a bheith agat cad atá le déanamh le cás amhrasta Covid-19 ar scoil lena n-áirítear limistéar aonraithe a shocrú agus bealach sábháilte chuig an limistéar sin. I ndiaidh teagmhais, obair leis an mbainistíocht scoile ar aon ghníomh leantach atá de dhíth. Téigh i gcomhairle le comhghleacaithe maidir le cúrsaí Covid-19, agus déan aighneachtaí le bainistíocht na scoile thar ceann do chomhghleacaithe maidir le cúrsaí Covid-19 i scoileanna. Cén tacaí a gheobhaidh an Príomhionad Oibrithe? Mar Phríomhionad Oibrithe, gheobhaidh tú eolas faoi do ról, oiliúint tríd an seimineár seo ar líne, am saor ó d'obair chun tabhairt faoin ról tábhachtach seo. Tá eolas mionsonrach faoi na tacaí ar fáil in Aguisín 3 de Phlean Freagartha Covid-19 na scoile. Tarlóidh na nithe seo dhuit. Rachaidh bainistíocht na scoile i gcomhairle leat faoi bhearta rialaithe Covid-19 á gcur ar bun. Beidh cumarsáid rialta agat le bainistíocht na scoile maidir le cúrsaí a bhaineann le Covid-19. Cuirfear ar an eolas thú faoi athruithe sa chleachtas ag eascairt as bearta freagartha Covid-19. Ag brath ar mhéid na scoile, féadfar an dara Príomhionadaí Oibrithe, Príomhionad Oibrithe Tánaisteach nó Príomhionad Oibrithe Cúnta a cheapadh. Oiliúint ón Údarás Sláinte agus Sábháilteachta. Modúl oiliúna Príomhionad Oibrithe is ea é seo a d'fhorbair an tÚdarás Sláinte agus Sábháilteachta go sonrach do gach ionad oibre. Ba chóir go dtógfaidh sé thart ar 20 nóiméad le féachaint air. Féach anois air le do thoil. Cúrsa Oiliúna an Phríomhionadaí Oibre. Tá an cúrsa oiliúna seo do Phríomhionadaí Oibre ullmhaithe ag an Údarás Sláinte agus Sábháilteachta. Mar chuid den phróiseas Éire a athoscailt, D'fhoilsigh an Rialtas prótacal um fhilleadh ar an obair. Seo an cháipéis is gá go d'fhostóir a leanúint sa chaoi nach ndéanfar Covid-19 a leathadh i d'ionad oibre. Ceann de na riachtanais sa phrótacal ná go gceapfar ar a laghad aon phríomhionadaí oibre amháin a bheidh ag obair leis an bhfostóir lena chinntiú go gcloífear leis an bprótacal san ionad oibre. Is ról tábhachtach é seo chun leathadh Covid-19, nó an coróinvíreas, a stad. Tógann an cúrsa oiliúna don ionadaí fostaithe timpeall 20 nóiméad lena chríochnú agus tá 5 cinn de thopaicí ann. Tá na topaicí seo aibhsithe ar do scáileán. Topaic 1, Ról an Phríomhionadaí Oibre. Nuair a bheidh do chúrsa don Phríomhionadaí Oibre críochnaithe agat, ba chóir go mbeifeá ábalta na nithe a leanas a dhéanamh, Cur síos ar ról an Phríomhionadaí Oibre. Cur síos ar na riachtanais leis an ról a chomhlíonadh. Na 3 bheart is tábhachtaí a léiriú chun leathadh Covid-19 a chosc. Comharthaí agus siomptóim choitianta Covid-19 a aithint, tagairt a dhéanamh don phrótacal um fhilleadh ar an obair agus teimpléad agus seicliosta an USS maidir le Covid-19. Mar chuid den phrótacal um fhilleadh ar an obair go sábháilte, ní mór do gach ionad oibre aon phríomhionadaí oibre ar a laghad a cheapadh. Beidh an líon príomhionadaithe ag brath ar an líon oibrithe san ionad oibre. Más príomhionadaí oibre thú, is agatsa a bheidh an ról cabhrú le d'fhostóir agus foireann freagartha Covid bearta i dtaca le Covid-19 a shocrú sa chaoi nach mbeidh leathadh ar an víreas. Cabhróidh tú chomh maith lena chinntiú go mbeidh do chomhoibrithe ag cloí leis na bearta sin agus déanfaidh tú cumarsáid rialta le d'fhostóir. Mar phríomhionadaí ceaptha, cabhróidh tú le heolas agus comhairle a chur ar fáil faoi Covid-19 go do chomhoibrithe agus cinnteoidh tú go mbeidh bearta cuí socraithe. Chun cabhrú leis an tseiceáil seo, féach Seicliosta 2 an USS faoi bhearta chun an t-ionfhabhtú a chosc. Is féidir teacht air sin ar shuíomh gréasáin an USS. Coinneoidh an Príomhionadaí taifead ar aon sárú ar chomhlíonadh bearta Covid-19 agus cuirfidh an fostóir ar an eolas thú faoi aon saincheist mar sin. Tabhair do d'aire más Príomhionadaí Oibre thú, sé do ról cabhrú le fostóirí rialacháin a shocrú chun cosc a chur ar leathadh an víreas san ionad oibre. Má bhíonn aon imní ar do chomhoibrithe faoi Covid-19, is féidir leo tusa a chur ar an eolas fúthu agus is féidir leatsa iad a phlé leis an bhfostóir. Cabhróidh an Príomhionadaí Oibre leis an bhfoireann freagartha Covid sa chás go mbeidh siomptóim ar aon duine. Cabhróidh sí leis na bearta leigheasa chun sábháilteacht gach duine a chinntiú. Más tusa a cheapfar mar Phríomhionadaí Oibre nó mar Ionadaí Oibre, cuirfidh an fostóir an t-eolas riachtanach ar fad ar fáil dhuit chun do ról a chomhlíonadh. Beidh oiliúint sa ról ag teastáil uait agus ionduchtú Covid-19 san áireamh. Is fearr ina dhiaidh sin an tuiscint a bheith agat ar do ról agus ar an méid a bheifear a iarraidh ort. Rachaidh d'fhostóir i gcomhairle leat faoi na bearta Covid-19 a bheidh le socrú nó atá socraithe cheana agus coinneoidh siad ar an eolas thú faoi athruithe ar bhearta éigeandála nó gearrchabhrach. Comhaontófar chomh maith córas chun tabhairt faoi údair imní a bheidh ag fostaithe agus coinneoidh siad teagmháil rialta leat. Chun cabhrú leat ullmhúchán a dhéanamh don ról mar Phríomhionadaí Oibre, ba chóir duit eolas a chur ar an bprótacal um fhilleadh ar an obair go sábháilte. Tá sé sin ar fáil ar leathanach gréasáin Covid-19 an Údaráis Sláinte agus Sábháilteachta. Ba chóir duit freastal ar aon oiliúint a chuirfidh d'fhostóir ar fáil, lena n-áirítear d'ionduchtú Covid-19 féin. Foinsí eile eolais chun cabhrú leat ullmhú don ról ná póstaer an Phríomhionadaí Oibre an USS agus Seicliosta 7 an USS go Phríomhionadaithe Oibre. Is cuid iad seo de shraith de theimpléid agus de sheicliostaí Covid-19 a rinne an USS. Cabhróidh Seicliosta 7 leat tuiscint a fháil ar ról na Phríomhionadaí Oibre san ionad oibre. Bíodh eolas agat ar conas leathadh an víreas a chosc agus na riachtanais ghlantacháin agus dhíghalraithe. Ba chóir duit a bheith ar an eolas is déanaí fosta faoi mholtaí sláinte phoiblí lena n-áirítear eolas ar chomharthaí agus ar shiomptóim choitianta Covid-19. Is féidir teacht air seo ar láithreán gréasáin Feidhmeannacht na Seirbhíse Sláinte. Topaic 2, Freagrachtaí fostóirí agus oibrithe. Cabhróidh an Prótacal um Fhilleadh ar an Obair go Sábháilte le fostóirí agus le hoibrithe dul ar ais ar an obair go sábháilte. Leagtar amach sa Phrótacal na bearta is gá a shocrú chun leathadh Covid-19 san ionad oibre a chosc. Bí cinnte go gcomhlánóidh tú Foirm Réamhfhillte ar Obair Covid-19 3 lá roimh fhilleadh ar an obair agus go dtabharfaidh tú é sin don fhostóir. Dearbhaíonn an fhoirm seo na nithe a leanas. Níl aon siomptóim Covid-19 ort. Níl féin-aonrú ar siúl agat. Níl tú ag fanacht le torthaí tástála Covid-19 agus ní raibh teagmháil agat le duine a bhfuil an víreas air nó uirthi. Abair le d'fhostóir sa chás go bhfuil aon dálaí eile ann a bhaineann le Covid-19 nach luaitear ar an bhfoirm, ar chóir iad a chur in iúl roimh fhilleadh go sábháilte ar an obair. Breathnaigh ar theimpléid, ar sheicliostaí agus ar phóstaeir an USS, go háirithe Seicliosta 6 d'oibrithe agus an ceann a luadh cheana, uimhir 7, do na hionadaithe oibre. Cabhróidh póstaeir an USS faoi ról an Phríomhionadaí Oibre leat tuiscint níos fearr a chur ar do ról. Tá eolas faoi leith ag Feidhmeannacht na Seirbhíse Sláinte do dhaoine a bhfuil riosca an-mhór ag baint leo, daoine an-leochaileach, agus dóibh siúd a bhfuil riosca mór ag baint leo ón gcoróinvíreas. Labhair le d'fhostóir má bhíonn aon údar imní agat sa chás go mbeifeá i gceann de na grúpaí seo. Coinnigh ort ag cloí leis na bearta socraithe le leathadh an víreas a chosc agus lean an chomhairle agus an t-eolas is déanaí faoin tsláinte phoiblí ar shuíomh gréasáin Feidhmeannacht na Seirbhíse Sláinte. Topaic 3, Leathadh Covid-19 a chosc. Beidh tú ag obair le d'fhostóir agus le foireann freagartha Covid-19 lena chinntiú go gcloífear le bearta Covid-19 i d'ionad oibre. Caithfidh gach oibrí, tú féin san áireamh, a bheith ar an eolas faoi na 3 bheart is tábhachtaí chun leathadh an víreas a chosc. Is ionann iad sin agus sláinteachas maith láimhe, sláinteachas maith anála agus an scaradh sóisialta. Wet hands with water and apply enough soap to cover all surfaces of the hands. Let the water run smoothly to avoid touching the tap later on. Rub hands palm to palm to obtain a good quantity of foam. Then rub right palm over the back of left hand with interlaced fingers and vice versa. Rub again palm to palm with fingers interlaced. Rub the back of your fingers to opposing palms with fingers interlocked, repeating this action for each hand. Rub rotationally left thumb clasped in right palm and vice versa. To clean the tips of the fingers, rub rotationally backwards and forwards with clasped fingers of right hand in left palm and vice versa. Rinse hands thoroughly with running water. Dry hands thoroughly with a single-use towel. If the tap is not elbow-operated, use this towel to turn off the tap without touching it directly. Your hands are now clean and safe. Beidh tú faoi chosaint má fhanann tú 2 mhéadar amach ó dhaoine eile. Mar sin féin, beidh obair ann a éileoidh an teagmháil fhisiciúil agus beidh ar d'fhostóir roinnt bearta breise sábháilteachta a shocrú. B'fhéidir go mbeadh scáileán i gceist nó PPE oiriúnach a chur ar fáil. Beart tábhachtach le leathadh Covid-19 a chosc is ea an glantachán agus an díghalrú, agus is gá é sin a dhéanamh go rialta agus mar is ceart i d'ionad oibre. Beidh bearta breise don ghlantachán agus don díghalrú socraithe ag d'fhostóir agus ba chóir go mbeadh eolas agatsa fúthu sin. Cabhróidh Seicliosta 5 le d'fhostóir maidir leis na bearta breise seo. Tá foinsí eile eolais agus comhairle faoin nglantachán agus faoin diúscairt dramhaíola, ar nós an Lárionaid Faire um Chosaint Sláinte, Údarás um Chaighdeáin Náisiúnta na hÉireann agus d'údarás áitiúil féin. Tá treoir foilsithe chomh maith ag Lárionad na hEorpa um Ghalair a Chosc agus a Smachtú maidir leis an nglantachán timpeallachta in ionaid chúraim sláinte. agus ionaid eile le linn phaindéim an Covid-19. Cé gur le húdaráis sláinte a bhaineann sé sin, is maith a bheith ar an eolas go bhfuil sé ann. Topaic 4, Comharthaí agus Siomptóim. Sa chás go ndéarfadh duine san ionad oibre go bhfuil siomptóim Covid-19 orthu, is tábhachtach na próisis a leanas a bheith socraithe, lena n-áirítear próisis gan leithleasú. Seans go mbeidh ort cabhrú leis an mbainisteoir nó leis an bhfoireann freagartha Covid-19 chun an duine a láimhseáil de réir na hoiliúna a fuair tú. Ba chóir cabhrú leis an duine teagmháil a dhéanamh leis an dochtúir agus le ball den teaghlach más riachtanach. Ba chóir clúdach oiriúnach aghaidhe a thabhairt dóibh freisin. Is tábhachtach a bheith ar airdeall i gcónaí. Sa chás go mbeirtear go luath ar chomharthaí agus ar shiomptóim, is lú an líon daoine a ionfhabhtófar agus is féidir tosú go luath ar an idirghabháil. Seo anois físeán gairid ón bhFeidhmeannacht na Seirbhíse Sláinte faoi shiomptóim Covid-19 agus cad ba chóir a dhéanamh má cheapann tú go bhfuil siad ort. COVID 19 or coronavirus is here. So it's important to have the correct information at hand, like knowing the symptoms. A high temperature, a cough, shortness of breath or breathing difficulties. If you have symptoms, self-isolate to protect others and phone your GP. Visit hse.ie for updated factual information and advice, or give us a call. Protection from coronavirus. It's in our hands. Na príomhshiomptóim ag Covid-19 ná casacht, de chineál ar bith, casacht thirim san áireamh, saothar anála nó deacrachtaí anála, fiabhras le teocht 38 céim Celsius nó os a chionn sin. Siomptóm coitianta eile is ea athrú teacht ar an mboladh nó ar an mblas, nó iad a chailleadh. Sa chás go mbeadh aon siomptóim díobh seo ort, fan sa bhaile, déan féin-aonrú agus déan teagmháil gan mhoill le do dhochtúir. Fan glan ar an obair go mbeadh gach siomptóm glanta théis na tréimhse féin-aonraithe. Gabh chuig hse.ie chun an t-eolas is déanaí a fháil faoi chomharthaí agus faoi shiomptóim Covid-19. Topaic 5, Eolas agus Comhairle. Tá tréan eolais agus comhairle faoi Covid-19 ar fáil d'fhostóirí agus d'oibrithe ag filleadh ar an obair. Mar a luadh, is gá foirm réamhfhillte ar an obair a chomhlánú agus sin a thabhairt go d'fhostóir. Tabharfaidh d'fhostóir eolas dhuit a bhaineann go sonrach le d'ionad oibre, lena n-áirítear na bearta Covid-19 atá socraithe. Breathnaigh ar shuíomh gréasáin Covid-19 an USS agus ar an réimse acmhainní atá ar fáil, go háirithe an póstaer don Phríomhionadaí Oibre agus Seicliosta 7. Cabhróidh an t-eolas seo leat daoine a ullmhú chun filleadh ar an obair. Is tábhachtach aire a thabhairt do do shláinte fhisiciúil agus mheabhrach féin. Déan iarracht do nuacht a fháil ó fhoinsí iontaofa agus smaoinigh faoi theorainn a chur leis an am os comhair scáileáin. Cloí le nós más féidir leat. Déan aclaíocht agus bí i dteangmháil le muintir agus cairde. Is féidir le bearta mar sin difear a dhéanamh don tsláinte agus don fholláine. Féach podchraoladh an USS faoi strus agus ábhair strus a bhainistiú agus tú ag filleadh ar an obair le linn Covid-19. Is féidir teacht air seo chomh maith ar shuíomh gréasáin Covid-19 an USS. Tá tuilleadh eolais ar fáil faoi Covid-19 ar na suíomhanna seo a leanas, hse.ie, gov.ie, hpsc.ie agus nsai.ie. Tá réimse póstaer, leabhar, físeán agus acmhainní fuaime maidir leis an gcoróinvíreas ar fáil chomh maith ar www.hse.ie. Go raibh maith a't as páirt a ghlacadh san oiliúint seo. Tá súil againn go mbeidh sé úsáideach a't agus tú ag filleadh ar an scoil. Tá tuilleadh eolais ar fáil ag www.gov.ie tulslais filleadh ar scoil.